Once more. Rasta, rasta. So we will fight, yeah, for our rights. So we do or die. So no matter what, yeah. So we will fight, yeah, for our rights. So we do or die. So no matter what. Norok joto phaimanjaknairokno ang khabai khukbai hambai yapharo. O bike rally o phaimanjakjak chini CEM Sir Purna Chandra Jamatia, phaimanjakjak chini oro chini youth ni 27 Purbo Mohoripur Buratoli ni President Dhananjay Tripura, chini ex candidate Dhananjay Tripura, tei tongo oro Surojit Marak, Monindra Tripura, tei kwbangma je leader chini Mohi Tripura, tei chini TWF ni President Jomarang Tripura soho jotono ang paiphlaiya hambai yapharo. Tinini obono chwng success hwnwi bahakgo. Tamoni hwnkla youth ni phan wngkha Tipra hani jotoni slai phan kotor. Youth phunugwi rwnai 2026 salo bahai khe Tipra Mothani kwthang tonnai, bahai khe jitinai khajani takhuk tei bukhukrok kebo kasugwi manglak. Kasugwi chini Surojit Marak saka, hapungo kuno din poddo phul achaiya, hapungo kuno din kasi hapra achaiya, Tipra Mothani anoros se achaio. Tabuk kwbangma borok thor thor kiri tongkha, bahai khe chini Tipra Mothani aswk bai tongo hwnwi kiri tongkha. Khajani takhuk tei bukhukrok, chini youth kom ya hai se. Chini youth jokhon bwchanai, ei Tipra hao, tini chini bubagrani bisingtwi, chini Greater Tipraland swnamnai. Abono chwngno 5 minute ni bisingo, ei Tipra Mothano 5 minute ni bisingo ses khlai manai hinwi sao. Ang tini ei Munu Bazar ni tongwi sana naio, 5 minute ni bisingo ya, 14 gosti ses wngwi thangmano tini Tipra Mothano kebo swbai manya. Khajani takhuk tei bukhukrok, aswk jora phan tongo chini, chini Tipra Mothani, 27, 28, sara Tripura rajyoni south ni bisingo tabuk strong hwnwi se nukjakha, khajani takhuk tei bukhukrok. Borok sao, chini Tipra Motha kwrwikha, Tipra Motha bai thangkha hwnwi sao, bike bai simi se Tipra Motha phunugwi rwkha. Ei Tripura rajyo hai khe, khajani takhuk tei bukhukrok. Kwbangma borok sai tongo tabuk tama, CPM rok tamo sai tong, Tipra Motha o borok kwrwikha, phaidi Tiprasa rok, chwng bai se phaidi hwnwi sao. Tini no phunugwi rwkha, o bike rally ni bisingtwi CPM tai kuno din nukjaglak, khajani takhuk tei bukhukrok. Obono chini phan, obono chini bubagrani phan, chini YTF sadharon, chini ekta wing se, chini Tipra Mothani bisingo YTF ni hojlai chwngma se jlak khe chwngwi thangkha, i khajani takhuk tei bukhukrok, bubagrani bisingtwi jlak khe chwngmani pore, i Greater Tipraland swnamjaknai. Kwbangma borok saka je agebo saka, tamini saka, norok khna kana, rokto debo, tabo ADC hote debo na hwnwi saka, larwgwi manliya, jokhon Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Daud Kumar Reang jokhon andolon khlai thansa wngkha, kebo kasugwi manliya, tamo bo sai tongo, bubagrani bisingtwi kebo kasugwi manglak. Belai khe hambai, tei belai kok kok saglak, aswk nongto jotono chwng chirigwi, chini o ani kokno rw pairwnai bubagra ayuk.